Kuigi stressivaba elu pole olemas, võib ülemäärane stress halvata inimese meeleolu ja tegutsemisvõime. Tallinna Ülikooli sotsiaaltervishoiu professor Merike Sisask, kuidas saada stressiga hakkama? Me teeme seda videoklippi korona ajal. Ja korona aeg oma piirangutega on väga stressirohke periood enamikule inimestest. Uuringud on näidanud, et paljud tunnevad stressi märksa rohkem kui varasematel, turvalisematel aegadel ja eriti valusalt puudutab see nooremaid inimesi. Mis on stressi ajal oluline? Oluline on teada, mis sind aitab. Selleks on Maailma Terviseorganisatsioon meile appi tulnud ja pannud kokku tööriistakasti, kus on nii juhiseid kui harjutusi, kuidas stressiga paremini toime tulla. Kui sind tabab ülemäärane stress ja negatiivsete tunnete tulm, siis esimene asi, pane kaks jalga vastu maad, maanda ennast. Ole kontaktis kõigi oma meeltega, ümbritsevaga, mis sinu ümber toimub. Teiseks, hangi ennast konksuotsast lahti, nende tormiliste tunnete konksuotsast. Selleks pane tunnetele nimi, et oleks võimalik nendega tegeleda ja seejärel ole kogu oma tunnetusega praeguses hetkes. Mõtle järgi, mis on sinu väärtused, milline sa tahad inimesena olla, mida sa hindad, mitte mis on sinu eesmärgid, aga väärtused. Kui sa oled valinud olla sõbralik ja hoolitsev, siis ole seda nii ise enda kui ka teiste vastu. Ja lõpetuseks, kõik tunded on okei. Aksepteeri neid niisugusena, nagu nad on, nii negatiivseid kui positiivseid. Sest tunded on nagu ilm. Pilved tulevad ja lähevad, aga teaduslik fakt on see, et päike on seal pilvede taga. Ja vaimsete praktikate ja stressiharjutustega on just nagu füüsilise vormisolekuga. Sa pead lihtsalt treenima. Iga päev ja natuke.